agus coiste agus tá sean deachar seaasta sa teanúsaí síte agus i rééis an sainolaí a bhí rééis bheith caiint le seo sa bheith chuig ach mar sin héin tá sean jazz bheit na measc. Beidir go gapan daoine ceág bhfuil benna san ismeáin na caiint faoar a san ismeáin a bhí troidir na bhí meach na cósca ach is a san is mór mar teas muint sin ismeáin ní máma taineach maime inirse bríd ní hónail as ar áring agus chuise se saran ó gine ismeáin agus fós sí deide má henúcail seán na brian éman na bhíar ach is an dréman is cim timpplair mar te gaibbe gur choislam hain bhechas a chub tíar a chorála go gur a gcuil garan le cail seise mór agus Pétra chol bhechla agus ba cail seise muid agus Matt Mullen as Kilrónan in sé am céada. So mar sin bais a í céirbhí héin as ar áin a dúirt muime a tháinig sí in céad lá bríd ní hónail. Nes ach na ríre cosú le go leor daoine hí ráraig ag seán ó bríon rugháin 8-8 agus deirech sé héana i riamh na chuirtí ceistir ceanú isisiú 1 and 3/8 sa deirite. Sna deirite go 1 and 3/8. Agus chuis bhí ráraig im lá lí a bríd chuis sí suas na cailí ná nóg agus fós se ferras lech garman líam dábhar se bhíar. Agus in sin chuir seán suas a ní sean óg. Ach is cosúil níle sam níocha chu déan leiseach parí nach neacha cosú gur sé fíor bheirech gan na scoile. Agus ní mór an scoileach de forse. Ach bhí ansí me a gúsaí stair a gúsaí choúrad agus chuir sé sos bla lé agus for sé job in sin. An nefi clóidireacht dollards tá sé sin na céhan níle samú te fósa nach bhí sé tamil mai an. Agus bhí sé na chlóidireacht sin fé an mléanta. Ach an sin ar nó bhfuil na is muoíonn smuide na heileáin agus stair agus cultúr na Ileán agus chorad agus fós ní cheartan dearmad a gan na stoirú sa de seo sa bhir na daine a bhí croga as na heileáin agus rinne choúra ar san na Ileán an na blianta sin fiúháin. Ach an sin bunaí bhóglaí na héireann agus listar teop sin in sin an tús. Bhí sé mar bháil gan C Company, níl me gar chuir an ghilgeir sin mar sin nach bhfuil me se, 4th Battalion Dublin Brigade. An íteag fi sa híanaan sin, ba óglach part-time bhí an, mar bhí sé gobad agus bhfuil sa níorthg sé a gháin am a gháin dúirteile sé níl me gar túsas mo go deibre ach duna me mo dhéal. Agus gáibhdí sin bhí sé an fánacht in na háchain agus na fostain, mar gur sé part-time se. Níor a sé díomhhar a hethe ach ré bu haach coppla báta ach níor gá a héana riamh. Anú dó ar leis léidir go neach se bhálach. In sin bhile sé trealah mála i gáin agus ag sé éir gan na gonaí ra bhí éirí meach. Ní am muideolc mar sin riamh. Bhí sé héana agus éam an cent an cháirúil. Agus rinne se obair hábhachtach go cent mar frindal teach cápé sí rúndaá. In sin bhain na Kennedy an buínas a gcónaí mar bhí an áirte se istinú de dollards gur se an ábhair an smertaltíanna nach ra éanana galhálaach cad a bhí se éon chlóidireacht a rinne se go ciún sacre. Agus éon rud rinne sin marheallar sin sin ar bhí méidin ar fáidantaige. Chuir se go dtí an magazine fórt líananach le go leor eile nó, lún cásca. Agus bhí sé ginteach scéal gur siad a gimmart ball taobh má, beidir go chhuiile se péine sin. A héana agus rins daoine eile. Agus bhíon fear a bhí gingéta dús se what are you doing here? Agus líc siad ar a pen chaidirna go ball thar a gláid gur siad a gur an báilín be go bhí go báil ar eis ríist.
agus anú na duscail móin an gceata chu sé timppla agus streasa megus ín fórt. Agus ringeile fón chu rábhfuil le bhacha tú réomh chur mohaine seánna blion, de agus an fós chu se canún teasan sin. Agus amach lobaríos agus buon sin, agus sin thosa éiríach na cosca mar dúirt me frite i Church Street agus in North King Street. Agus anú tiitin an gágan na chead a cúiste nach chuil an Four Courts. Géil sin ar dúnach ach chuú a héanagus go leor daoine eile chuús nó na dús go sasan iad agus seomhain se in Enise chuú nóiad go dtí an prísún Stafford agus sin an sin mohanna má henúcail agus in sin chuú sin iad go dtí prísún na Frangach sa rétan bheag agus tháinig se bhhaile íon nolach. Ach na ggé sin bhí go leor ar de dhéile rinne se bhfuil agus bhí sé gorán go leor faoir a d rinne se goún agus se go siúda. Se bh PC bega I méle a ferme. He took part in raids for arms. Níl me sin ra bhhaile a péirla. Mar ní máile mé mar éidir hían. Agus Department for Arms and in armed patrols in the city. He was an officer for a spell but had to give it up due to responsibility because of pressure of work. He secured important intelligence about the bodyguard of Lord French, the Lord Lieutenant. On Egypt 5, he assisted GHQ intelligence branch at the end of the year by providing important information on the movement of British officials and individuals with pro-British tendencies. On Egypt Fasahian, he assisted in printing the volunteer newspaper on several occasions and helped Liam Mellows to get a ship for transporting guns. He had a contact in the Kildare Street Club for whom he got information. He was involved in working and making grenades and bombs and would have a headache afterwards. He got information from a parish priest in the confessional about the identity of a spy. Ach yn sin, wel sad, yn stair sin fad, nid fi yn taidi ma hart, wel sad, hagach siag yn ysmewn chyle hawra. Mar ma mo meini eimwyn, sin an ffa gymodin feini hwgtar ymsa. Agus yn sin fi gydaud an patch eimwyn, agus fi'n trawr am la clia yn sin bryd. Agus ma chwini'n to carter, wel sad, an fear fi caint ne Ferris McLaughlin. Dwrs te, can gweidla fecha gyda Park McParish, great grand nephew. Wel, an feana ta post ag Ferris, tan gweil cenna cyda Sianna Brianus Tamsa. Wel, sad mar patch eimwyn, draed cion, syna jaj o frigin y fi'n tane. Ach, fi sgeil tu beg an farwl, wel, rwy'n yna gori ffwb so ag am. A chonig patch eimwyn honig I gydaud yn air, agus dwrs te la mo wam o. O, mi si jasa hila jasa gwra Sian, bydda o jasa y troed. So naid I mach na cosga. Agus bydda an mo wam o, agus tasad tamsio eisiau dan fenis ni fel o bencio. Ni ddain y rhig si cert. As dwrs ti. O, nach beg o fi leid yn ag y fetch dwrs si. Agus, wyl sad, chwrs an chen, y gobyd yn eidir trich y do, chwrs a gobyd y sgeil erin yn Irish Press Office. Ach nir o se hen yn ystabron ar mis matan, fian y ffordd se, nir o se hen ar dyfylir. Nir o se hen ar dyfylir am fórlig hela. Nir o se beg na fórlig hela, mar vi seksionna Brian KV dyfylira. Fred dyfylira hos Bolins Mills y beth. Agus, mar hwg se brisio o'n effigur o Sean y Dollards. Agus hwg dyfylira jabo. Ach ni wael se ceap se hen, na gisyn. Hwg se jabo, agus sy'n tan mi o gyda'r hwnnw fech as cyn ffedyn na ffwrn yn tam sy'n ma overseer.
agus áhí se tamil deasan agus chéadú dal bhí rudaí ar bun mar tasad bhí rudaí an chorp go leor a fennam líantana ghé agus tháinig de bhléir an álaige le bhainú se leis Mr. O'Brien a thug de bhléir. Níor scríb má henún go le aine riamh méla, Seán O'Brien a bhí riamhaid. agus dúir se bhí seimhde sa faoi bhirste cinint. Ich daoine go le steachan, daoine go le steach samach, agus bhí seimhde sa go rasaigh Seán rud a cinint fú. Agus dúir se, there's a gentle manager show over there, idir se, agus thug se animach ní rinis má henún go le aine mé níir riamh. Dúir se, I want you as an overseer to sack him. Agus sé deir Seán O'Brien, leag me má fountain penidir se ar I dusk, agus dúirt me le de bhléire. You do your own dirty work. I'm out of here. Agus hiúil teach agus chuir sé réis ríiste go nefig Seán agus chaise an chuideile go námsena. Agus chuú ceistir bá teile freisin bhí seimhreach sehar rivis sa dágus se bhí rivisin bhí éhris ar de bhléir freisin go ra aine ag daine bhí go leisteach ag nefig go raine go berceáin agus bhí sé mar sin dúirt se leis cén fánach fétaidir se. Your surname in Irish, use your surname in English, Adusha. What would be your real surname? Seán O'Brien, you have written all over here, Seán O'Brien. What would your surname be in English, properly, Adusha? Agus Dreger Seán, de Valera, Adusha. Mr. de Valera, what's your surname in English? Hagaf Shawala. Agus an rud smó is féidir am sráfií ná nar a tháinig se bhile nó I láide an fearse mar bhí aine ag Seán bhí an seoige a fácha me se sin faoi de chóramsa. Ach bhfuil se nar a hagad se bhile blianaí. Bhí se pósta le ben as céirí mar réad ní thuúlaháin as trálí. For Seán Bás an 1966, Jerry Fúver 1966 bhí se 68. Agus bhí bhean as céirí, ní bhar se bás go dtí 1961, agus chuime se maitha go teach go minic ceap na bhí mem nach líatá a gine scoil me fartlean. Ach bhí siad a cónaí 42 Horton Terrace, Arbor Hill, Dublin 7. Agus bhíh se scríbheith má bhaim a cóna, agus bhí láh scríneach álainige, bhí se scríbheice gur chéinéir. Agus se de hálagó a láiste fan na 1965, bhí sé ní an choladra bhí sé sa bheanna go le maithe gan éifrin agus scúirse agus bhí se chorún nó choróig gorún na James Mudgeon na smeán bhí se chorún agus bhí sé láte sí an tlainte go main sin á chuige chu sin steach san Hospital sa Richmond ach bhín túfas daine teach a cuairte gin sin ach bhí rud amháinna churásó agus dúirte sin na gcónaí. An 1966 bhí bheabhraigh go dtí an tún méidirnach agus bhí se rágónaí cén fá an 1966 na bhí commóra chuig go blianaan thug se faoi dearan nach tinú an túfas na bhí daoine beo, chulaháinna beo, mar de se tu chun láidir se go me commóra eileanna de se ní bheith me se thart, ní a héana bhí geisteige agus ní bheanna céta den eile thart. Cén fá nach tinú an tamsinna agus láirris na daoine a choríide síl agus a chuinnic agus bhfuil se ach fós ach caiinte is meán ar a hagateach le hára thag se seirisúlaid, híoch se síos agus cuioine a teach na bhí muid beg a dí suas ach an sin fer mar bh móbás I ráir 1961 ach níor tháinig se go is meán I riamh chuin. Mar bhfuil se ní an tlainte bhí se ceir go leor bhí bheabhras chuile ag dainte sa máile. Agus bhí fi go first tíireg má bh mó bhí seach go dtí 1969 fi go first. Ach na bhí teach a gcónaí bhíoh sé tíar cuairt. Ach níor láir sé riamh agus chur fí cabhar cheisteir, bhíoh daoine chur cabhar cheisteir faoi éidirmeach na cásca ina sin na scéala le agus dhéanach se. Bhí se an ghoirtaí, níor haine leis bhil se láir faoi for se an ghoirtaí le láir faoi. Agus sin trúi bhí me cuiine rís na scríb se síos go leor rudaí bhfuil se ach tá se cura I Dean's Grange Cemetery mar bhí me amán go minic sin an áit cuiúa. Agus mar dó me leit tá me fíorhaoch gur se cura go tenne ach go maiile rá cén fáil meine na smór mar gur tháinig má héanant as dhearáin agus tá anhródarm go roimen se
mar bhí baint mhór go le áirinne héin. Tháinig sé dúna agus coppla báta agus éite sé go héar áirinne cuairte go sa ghuiilta héin. Agus bhí anig ar bhhairtí nó Tirán, tháinig sé, coppla báta agus ach mar sin héin. Ach rud a bháin faoi an ghil go bhí aige, ceapan arága sé inismeán i riamh. Bhí an ghil go bhí aige chu blasta lena na chunig tú riamh a rugú. Níor núsa te focail béir le riamh nar a tháinig sé go inismeán na éon am chunig mu sé ná na dhéis sin fiúin. Gra míle máce.